saltheni kholpechaio South Bichandramonu area ni bsingyo Tripura ha manangni wngye bosi kholpebao yapri semono twiye Khotriyo somajni wngye keha bike rally bai khe para para akhe Bichandramonu National Highway lamao awareness panda songchayokha. Aro Khotriyo somajni wngye bike rally bai khe Rohini Thakur Paran ching khe South Bichandramonu motor stand o phaiye Maharaja Kirit Bikramni bwmangno khungtrang akhe candle rok soye muito khemo nuyokha. Khotriyo somajni tini awareness ni bisingtwi. Aboni yogo aro kok larwkha Bru akhe Reang Songrongma Mthokni President Bromnang Khonaram Reang akhe Central o samung khiye tongnai rok Khotriyo somajni wngye tangphang rok phano kok larwkha. Bureau Report, Hasteni Khorang. Dokhin Hangkor Maya linginai, Tripura Khotriyo ni somaj linginai, chini bike rally chwng arambo khaikha. Jotono hambai. Ani khajani takhuk bukhukno ang koijao. Jotono raidani bisingo tongna nangnai. Kuluk kuluk khe ta dobaidi khajani tei takhuk tei bukhuksa. Dirgho onek bosor, onek bosor somaj sajak tongmani. Taklai khe 25tomo bosor apni rwgwino Dokhin jalani rwgwi 25tomo jagao chwng motamuti chini 80tomo chini kaisa bwskango chwng 4 tarik February chwng Angkor khe puja. Aboni rwgwi Sir, omo je Khotri somaj ni bike rally tongo, tamo tamo demand tongo je o Khotri somaj ni? Chini demand le, emon demand le kwrwi, demand bolte chini eba kuarnani bagwi, chini Tripura Debbarma somaj, Tripura somaj no kuarnani bagwi, jate sisanani bagwi, jate kisu ongso borok chini borok sisanani tongmano, sisanani bagwi chini abo bike rally. Aje omo je Khotri somaj naki politics de na non politics de? Kono politics kwrwi ro. Ini kono politics ni bepare, je Tripura Khotri somaj, Debbarma somaj ni bagwi chini ekta somaj no sochetona khaini bagwi chini ano. Bophro simi khaja khaja omo somaj? Amane prai ontoto 25 bochor wngkha. Ei jormo to agino hoite wngkha to, oto erokom ei ang South District o prochar wngya bagwi chwng sijakya bagwi chwng taklai khe eibabe sijanani bagwi chwng oro chwng ei chengjak tongo. Sorkar ni thani kuno Khotri somaj ni bagwi demand rok khaijak abo? He, next to chwng ebo dorong jodi kuno problem wngkha khe chwng Khotri khe chwng somaj dhormo khe chwng dabi jaba tongnai nichoi abo thik sanai. Hambai. Norok nuk tongkha je directly chwng boroni je tangphang eka samung tangnai je Khotriyo somajni borok bai chwng kok thaisa thainwi sailakha. Boroni je demand o je next o jori se omo hai kaham boroni somajni tangjai tongkha khe bo, omo hai boroni kaisa demand bo phainai je somajni bagwi borok abo hai boroni thani bo demand. Eka naitorwi chini Choyakari hasteni khorang o saprio. Hambai. Dakshin Mayal Tripur Khotriyo Somaj ni wngwi nai, chwng khumro bogwi nai, discipline bagwi chwng jotono line khe bachalainai. Ani mangthong, mangthongo chwng Tripur Khotriyo Somaj ni Dakshin Mayal ni wngwi nai, Dakshin Hangkor ni wngwi nai, chwng boni Khum bogwinai khulumung yapharnai Tripur Khotriyo Somaj chini Council of Tripura Hodani Vice President Mangnang Khonaram Reang. Rajani mangthongo khulumung yapharnai khum bogwi chini Tripur Khotriyo Somajni Advisory Committee ni mangnang sodosyo Shri Parikshit Debbarma. Tei kaisa. Aboni pore rajani mangthongo, mangthongo khum boknai, khum bogwi khulum yapharnai, chini Tripur Khotriyo Somajni Central Committee ni sodosyo mangnang Bidu Debbarma. Hello. Haino hai, tabuk pandano choya karwi tabuk khum yapharnai chini takhuk Bikash Debbarma. Tabuk একটা সিদ্ধান্ত lami, bo বলিষ্ঠ পদক্ষেপ এবং উপযুক্ত যে সিদ্ধান্ত, abono ang ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে তথা Bru Songrongma Mthoh রাজ্য কমিটির সাধারণ সম্পাদক হিসাবে এবং chini Council of Tiprasa Hodani Vice President হিসাবে bono স্বতঃস্ফূর্তভাবে bari bari khe kha kaham khakchangma এবং সার্থকতার bagwi ang bari khe jotono kha kaham yaphaio. বিশেষ khe Tripuri সমাজ, tini nong jebo teenager যুব সংস্থা, je nong bo ekta bike rally kheye, bo ekta ঐতিহাসিক সিদ্ধান্ত laiye tini nong ro chini স্বর্গীয় মহারাজ Birchandra Manikya no je 181তম raja hinwi chwng jeta simo, bono je tini ro bini statue o be chwng je mallodan khelaiha, khum bokphaiha, bo ekta tini sara Bharatborsho, sara Tripura rajyo ekta itihas wngnai. Ebong ang tini Council of Tiprasa Hoda hisabe, Vice President hisabe ang ekta jotono bibhinno somajni jara samajik songstha, chieftain, somaj odhipoti, tei bibhinno songstharokno gabongnai tini bo oitihasik salo porjaikrome bodikhe Khotriyo somaj paikhe bibhinno somaj rok bono phaiye, bo chini Maharaj no bodikhe khum mala riye, brom riyarma boye joto phano ongshogrohon khaini wngthung. Ang Riyang somaj theke declare rinai, kisudin porono chwng chini Riyang theke chwng boro ekta onusthan khenai, ebong taha borok bang rinai, taisa borok bang riye chwng bono ekta ro performance khaiye chwng chini Maharaj no chwng obossoi brom rinai. Tini jeta no phaiha, bo ekta nischoi শিক্ষণীয় ব্যাপার, ekta chini oitijjo no chwng pao thanai wngya, je united we stand, divided we fall, chwng abo theke united ma wnglainai. Ang tini bo sal kaham salo borok theke Tripura sorkar no message rin chwngo je chini 19ta jonojati gosthini je customary law tabuk pending khlai tongmo. Ek court theke ta ar court o jeta thela theli khe tongmo. abo onotibilombe bondo khe nungthok, ebong chini customary law jan jani chieftain no onotibilombe yaphai diyan man bai bebosta lani wngthok, abo chwng jural babe dabi khenai, ebong dorkar wngkhe bon boye chwng sara Tripura o joto chieftain no ekta upo chwng governor bai malaiha, governor ni Raj Bhavan no chwngno ringha chwng tha, chwng ek bakya no saha, mane how to expedite the, regarding realize of our customary law, that is up to you, sir, Excellency Governor. Abo dikhe chwng somoi saya bo bung chwngno specially chwngno appointment rinai, ebong chini customary law obossoi obossoi chwngno twisa mannai, abo chwng nai nangnai, ebong bibhinno chini je Council of Tiprasa Hoda ba sara Tripura ni jonojati bo hiya o, ba tao khe swkang khe tribal hiya o, upojati hiya o, bibhinno rokom chwngno khe ha tao khe jonojati, aboni je maithai, je odhikar tongo, abono phano chwngno obossoi obossoi chwngno realize ma khenai, handover ma khenai. Abo khetre o sudu tini Debbarma phaiha, Khotriyo somaj phaiha, te jati te somaj, borok keha bo sohojogita kheya, abo kuno thik ya. Jeki matro Reang jokhon khenai, nang phano uchi phaiye chwngno sohojogita khe phaidi. Chwng bono chini rajano chwng sorman, sroddha, ebong chini je boni itihas, abono chwng pok thani wngya. Ang bagwi tini je nwnang oro phaiye somobeto khe wngmo, bon bagwi chwng Bru Songrongma Mthon pokho theke ebong Reang dopha theke chwng bari bari khe nano kha kaham khakchangma phaio. Bishesh kore chwng nischoi chwng ekta date khenai, date kheye ro chwng ekta onusthan khenai, onusthan kheye chwng bono bodi khe khum mala riye ebong ro jodi se dorkar wngkhe chwng ekta sanskritik chini traditional je dance tongo, abo rok dance kheye chwng ro ekta sorman ebong sroddha yaphainai, abo nokni Khotriyo somaj theke bono joto phaiye, ro nok bono participate khebaidi, even not only Khotriyo somaj, but also others communities rokno pho ang imploring appeal khenai, joto phaiye chwng ro ekta somobeto babe bodi khe onusthan kheye chwng sara Tripura o chini ekta message yai nanai je chwng chini Tripura raja, chini rajbongso, chini raja chalok thangmo chini Tripura rajyo, bono chwng pawmaya, bono chwng moito lagwi nangnai, bini oitijjo, bini otit, bini itihasno chwng joto twi salai lagwi tongnai, bo khetre jotoni sohojogita obossoi obossoi sainai, ebong Council of Tiprasa Hodani bono motto, goal, ambition je joto chini Tiprasa tongnai rok chwng united wngnai, chwng aboni somporke kuno chwng kok salaimo alada wngnai maio, kristi alada wngnai maio, rwchapmung samo alada wngnai maio, kintu chwng ek matang ekoi mul, chini lokho, chini adorsho, chini niti, chini chonghuimo, chini nahimo, chini uansukmo, chwng joto ek, bono chwng bwkhao lalaiye, joto khe eke oporer poripurok, abono chwng chonglaiye, chwng bodike samung tangnai nangnai, bo khetre o jotoni antorik sohojogita, antorik matang khe prochesta ang kabonai, ebong tini je noro phaiye, ro bo ekta onusthan khe phaiha, ekta oitijjobahi onusthan kheha, oitihasik je onusthan kheha, bon boye ang bektigoto kritoggo, badito, anondito, apluto ebong ussosito. Jotono tei ang bisi kok san thangya, ang aswk kok saye, jara phainai rok, takhuk khurokno, takhuk rokno bishesh kore, jara teenager ba jara youth organization tongnai rokno, bari khe tei kha kaham khakchangma phaiye, ang kok thai thai samo, rokno pairiha, jotono hambai, jotono khulumha. Onek valuable speech rwmani bagwi nai. Chwng tabuk tei kisa kok khna lainai. Chini Tripura Khotriyo Somaj ni Advisory Committee ni mangwnang sodosyo Srijukto Porikshit Debbarma Mohasoi ni khuktwi. Jotono kha kaham janogo. Tini chini Dokhin Tripura jelani je hangkor 25 bosor wngmani je Ruphai Jayanti wngnai, aboni bagwino chwng tini bike rally khaikha, phainai February 4 tarik chini hangkorni ker puja wngnai. Joto takhukrokno kobogo. Hinkhe tei kaisa kothoma hwnkhe are chini Bir Chandra Manikya Maharaj Krishna Kishore Manikya, boni bwsla Ishan Chandra Manikya, Ishan Chandra ni bwsla wngkha chini Maharaja Bir Chandra Manikya, bo 181 tomo raja. সমাজে বিশৃঙ্খলতার কারণে উনি এই ত্রিপুরা রাজ্যের প্রজাগণকে প্রশাসনিক এবং গ্রামীণ বিচার ব্যবস্থা করার জন্য উনিই প্রথম ত্রিপুর ক্ষত্রিয় সমাজ প্রতিষ্ঠা করেন এবং তখন কলকাতার যে পশ্চিমবঙ্গের রাজা রামমোহন রায় বিভিন্ন সমাজসেবীর দ্বারা এই মহারাজা বীরচন্দ্র মানিক্যই সতী প্রথা দাহ যে রুট করেছিলেন, গেজেট নোটিফিকেশন করেছিলেন। এবং ওনার পরে 1929 সালে এই ত্রিপুর ক্ষত্রিয় সমাজ মহারাজা বীর বিক্রম মাণিক্য দ্বারা আবার ক্ষত্রিয় সমাজ প্রতিষ্ঠা হয়েছে এবং 1947-এ ভারত স্বাধীনতার পর ভারত ইউনিয়নে যোগ দেওয়ার পর আমাদের সামাজিক কাজকর্ম চলেই ছিল গ্রামীণ অঞ্চলে, কিন্তু আমাদের মহারাজা 1947-এ 17ই মে 2রা জ্যৈষ্ঠ মাসে মারা যাওয়ার পর আমাদের প্রায় 50 বছর মতো গ্যাপ ছিল, কিন্তু আমাদের সমাজ তখনও গ্রামীণ এলাকাতে চালিয়ে যাচ্ছিল। মহারাজা বীর বিক্রম মাণিক্য এই ত্রিপুরা রাজ্যের প্রজাগণকে ত্রিস্তরীয় ব্যবস্থায় শাসন ব্যবস্থার জন্য দেববর্মা সমাজের জন্য ত্রিপুর ক্ষত্রিয় সমাজ, রিয়াংদের জন্য রায়, জমাতিয়াদের জন্য হোদা, কলই হোদা, নোয়াতিয়া হোদা, বিভিন্ন এবং যারা ত্রিপুরী তাদেরকে রোয়াজা, চাকমাদের জন্য তালুকদার এবং যারা মুসলিম ছিলেন প্রজা শাসন করার জন্য তখন মুসলিমদেরকে তালুকদার উপাধি দিতে এই ত্রিপুরা রাজ্যে ত্রিস্তরীয়ভাবে শাসন ব্যবস্থা করতেন এবং সামাজিক কাজের জন্য তখন কিন্তু এতটা পুলিশ ব্যবস্থা ছিল না, কিন্তু 1997 সালে আমার এখানকার বয়োজ্যেষ্ঠ ডাক্তার কমল রিয়াংয়ের পিতা তারিচরণ রিয়াংও এই ত্রিপুর ক্ষত্রিয় সমাজ সংগঠনে ওনার ভূমিকা রয়েছে। প্রথম আগরতলা মিটিংয়ে উনি উপস্থিত ছিলেন, ওনাকে আজকে স্মরণ করছি এবং তারিচরণ রিয়াংয়ের ভূমিকা আমরা চিরদিনের স্মরণ করব। আমাদের এই ত্রিপুর ক্ষত্রিয় সমাজ প্রতিষ্ঠিত হওয়ার পর আমাদের এই দক্ষিণ জেলায় আমরা যে হাঙ্কর কের পূজা করতে যাচ্ছি, সেই হাঙ্কর পূজার উপলক্ষে আমরা আগামী 4ঠা ফেব্রুয়ারি আমরা কের পূজা করতে যাচ্ছি। সেই কারণে আমাদের এই বাইক র‍্যালি হচ্ছে এবং সকলকে আন্তরিক প্রীতি ও শুভেচ্ছা জানিয়ে আমার